Hello, apni khan saise Hornbill TV, moi Naomi Kikon. NSCN-IM laga kilonser Kambai Obeham Konyak ke najana manu kunuba pra Wednesday rati 9:30 PM nishina te tai laga ghor Namsa kuntu Mon district bhitor te ase, tate pra goli mari dishe. Aro tai ke hospital loi ja homoi tai laga akhri saas loi lushe. Namsa tu Tizit Police Station laga jurisdiction bhitor te ase. Hornbill TV pra etu khobor opor latest updates ania nishina, aji Namsa bosti te late Kambai laga funeral loishe, kute manu khan bishi jama hoi kena tai khan laga last respect dishe. Etu homoi moi khan laga reporter Deep Saikia bi Namsa bosti pra ground report loishe, kute tai ekta eyewitness logote kotha kurina ase. Etia etu laga report sabo. Kongma, khangkho jang chingai le, kongma ma chingse de bu, hai sa lan ba ye, hai phai ma, hawa nu ma, nang ta sa li chai, khalo bu nang lam tau, veng bu bai, aya, nang a dan tau bu, nang ka gong pa, han sa han na, nang dan nang li, tam ju a ting anok, nang a mo tho mok tau bu nang government, aba bu ta nang a, hai ta akai, nang a, oso ya wan lam nu ve rap la ko, nang a nang la lai bu, kaman ngau ngan bu, nang ma, nang la lai le, avan ava bu, hai khanak, laing, tam pha le mi le nang a, Nang dang lang tang ngoi, le tu bu, ako le, tiam hala ngo bu, han pa tiam tang ngoi tu han pa da, tia la lap la la tiam, sap sap tai tai la la ngo ni pha pap le tu na man la dan bu, aya, luang bu tiam man tai, ani tu, mani tu la la. Hornbill TV etia present ase Tizit laga Namsate aru Khampai Opiham kuntu NSCN-IM laga top leader thakisile aru ja kali ekta unfortunate incident te tai mori jaise aru kuntu incident ase koile rati te tai ke shot dead hoise around 9:15 enekate. Aru itu upor te Hornbill TV te ground report te morning time te moikhan ekta footage dekhaisile, kuntu footage te kuntu jaga te guli lagise aru kuntu room pora tai ke track kori kena anise aru miscreants khan pora keneka ani kena thik ekta neighbors laga nala osor te tai la dead body rakhi dise aru itu laga eyewitness pora koa hisab te itu ghatna tu keneka thakise already janise, hoile bi ekta kotha manu khan curiosity thakibo, tai darwaja, tate manu pora guli mari kena tate morise na bahar te morise na tai ke kun pora first dekhise, tanise, keneka, itu laga opor te olop confusion thakibo pare. Itu laga clarification karne moikhan aru ekbar tai logote connect hobole sabo. Itu bhai pora ekdom A to Z story tu tai eyewitness thakise, tai kuntu room te thakise already koise. Aru ekbar moikhan for the largest Nagaland la public karne ekta eneka kotha ase, jitu kotha te confusion thakibo nalage. Aru itu ekta kun pora korise, ekta bi responsible organization etia tak responsibility lua letter tu moikhan ke dia nai. To ja karne bhai ke ekbar hudi sabo. To ja kali laga incident tu proper ki way te hoisile, manu tu ketia morise, dead body tu ani kene thaka tu kun dekhise, keneka log paise, ekbar clearly koi dibo lage. Moikhan khomaise thik 9:15 PM te tahan ahise rati te. Sir, sir, kona dorja ke mari mari kena ahise. Moikhan toh jawab kun bi dia nai. Kokai ba toh phone kurina moi khan advice koise, phone kura nohoina na. Advance koise, situation bia ase. Dorja ki enaka hoile bi nukhulibi, kutta bi bishi hala kuri ase. Ena koise. To kutta bi manu khitai kena ephale rasta phale khitai thakise. To aro kutta enaka khitai ase manu ke, moi ena koisile, situation bhal nai, dorja nukhulibi, chupchap khumabi. Tai ena koise. Kunman manu ahile bi nukhulibi koi na. To aro Moikhan ghumabole gusi kena 10 minute, 15 minute piche te tai ke enaka 9:15 te attack kurise. Sir, sir kurina eman manu group te ahina aro kung, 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 kung kurina marise to light off kurise, main light katos olai dise. Ena hoina andhera hoi jaise, moikhan eku nedikha hoi jaise. To tahan toh char kone room pura book kurise, moikhan la ghor round kurise. To dorwaja ke lat mari mari kena kamrum laga room bhangai dise. Ena hoina aro sir la room toh kamrum laga next te ase. Moi toh koile bathroom side te khumai. Moikhan la room bi opor te lock kuri dise. To moikhan bi eku kuribo para nai. To sir la room ke mari mari kena aro lock duita rakhise, niche te ekta, opor te ekta. To opor laga mari kena bhangai dise. To niche laga lock aro bhangabo kura time te sir para aro hat aro thing milai na dhuri thaka majote duibar shot marise pistol. To sir ke duita bi lagise. Eneka direct laga bi nohoi na, side side te lagise yate na. To sir eman bia para hala kurise. To moi public khan te hala kurise madad mangibole. To kun bi aha nai. Kile koile toh tai bi eneka faction la manu hoa para public khan bi bhoi hoise. Idea thaka para tahan ke. Aro moi eman hala kurise, kun bi aha nai, sir ke tani tani loi jana didi ke bi mari kena bisna ke girai dise. Tai la face sawole kura karne. Miscreants khan para didi ke bi mari kena girai dise. Hoi, miscreant khan para eta didi ke bi mari kena girai dise aro sir ke tani tani loi jana kamrum te gahori kutta ke mara nishina pu pa pu pa mari kena aro phak phak pistol mari dise. Ena hoina chest te mara toh back side te olai jaise khun bi. Ena hoina toh moikhan toh uthai loi jaise ni bhabna kura. Moi whistle bajaise etu para moi la awaz komti hoi jaise, gola bi bikhai kena aro moi upai nohoi na whistle bajaise toh polai jaise, duijon manu polai dikhise moi. To kokai sir loi jaise ni hoina polai na olai, polabole olabo gusile eman door window ke kick marise, door kick marise, ola khulibo para nai. To thik ghor osor laga sati ekta matric di thaka manu. Thik 9:30 ke tai ahina moi khan la door khuli dise. Acha. Moi ke help kurise tai para. 9:30 PM te. Ena hoina door khulise. Ena hoina tahan ke khitabo kuisile, sir, sir para, "Oh, Photun," koina moi la naam matise. Ena hoina aro, "Oi, oi," kuisile, "Nakhitai thakibi, yate ahibi, moi ke mor uthabi," koina matisile, bisarisile, ghor osor laga manu khan la khuri phata jaga te lokai kena, nala osor te lokai kena paise tai ke. Morao thaka moi ke whistle bajabo tahan polai jaise, ena koise moi ke. To uthaisile khun ni khun, moikhan kapur sapur pura bia kurise. Etu student chokra laga bi bia kurise, aro ekta chokra bi, moikhan bosti chokra bi ahi kena, tai la bi kapur sapur pura bia kurise. Gari start kurise, mem sahab pa, ena hoina government hospital loi jaise. To thik naparibo koise, aro doctor bi Kohima jai na paise. Naparibo koise tahan para bi, etu heart te lagise, doctor thakile bi naparibo. Acha. Upai nai koisile, ambulance te uthaise, lui jabo koisile, muri jaise tate. To thik mura tu hoile 8 or 10:28 te murise. Thank you. Aru koa nisina, jeneka matric student pora hala chila huni kene thik neighbors laga ghor pora jai kene takhan la dorwaja khulise, aru koa nisina miscreants pora etu kun already expire hoise, tai laga didi tak bhi eneka mari kene tai ke girai dise, eneka according to eye witness pora mokhan ke share korise. Aru etu ekta developing story ase. Etia tak kun bhi responsible organization tai laga mora tu etia tak mokhan ke press release hobi teneka eku update tu dia nai, mokhan bhi try kori ase, but etia still inquiry tu jai ase koi kene mokhan jani paise. Further administration khan logote bhi ki report ase mokhan etu janibole try koribo. Tetia tak sai thakibi Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Namsa Tizit. Mon etia khata break da loina wa apni khan sai thakibi. You won't believe what happened today. I'm super annoyed. What happened, Nikra? My friends think that I don't spend time with them. So now they are ignoring me. That's worrisome. Yeah, I'm just so caught up with different aspects of life: academics, friends, relationship, extracurricular, family, and what not. I'm sure it's stressful for you. Why does it all have to be stressful? Ugh! Ikra, why don't you talk to your friends and explain your situation? But what if they don't understand? And what if they do understand? Well, it would be awesome then. Exactly. Let's not give up without trying. After all, that's what healthy self-esteem is all about. Sounds like a great idea. Let me talk to them. I have my own problems. You know, I've been trying for the basketball team for the past 2 years. I played for the tryouts again today. And this time also, I'm unsuccessful. Oh, how about you try again next year? Well, I think I will. After all, I'm not a quitter. That's the spirit, Sia. What's up, Max? I smoked a cigarette today. What? Why? After football practice, I'm pressured literally every day to just try it. I have been avoiding it thus far. Today, a new guy joined team and he went on and about how only real men can smoke. It's not a job of kids. I got very annoyed and showed him I could do it if I wanted to do. Then I smoked a whole cigarette in front of him. Oh, Max, this is peer pressure. The other day, Sia was telling me how her cousin was being forced by her boyfriend to make out to prove that she loved him. What did she do then? Well, she asked him what kind of love forces anyone to do anything. She also told him she would only do it when she feels ready for it. That's good of her. I also don't think doing something under pressure is cool. I wish I had stood my ground. This realization is what matters, Max. I'm sure you will be able to say no next time when someone's trying to pressure you. I sure will. As we grow, we may feel stressed with the increasing demands from school, friends, home, romantic relationships, and career. There are ways to manage stress, like doing something that engages you completely. Welcome back. February 22, Niuland Town te Western Sumi Sports Association khan taikhan laga Silver Jubilee manishe, aro etu nishina MBE Memorial Trophy Gold Cup bi inaugurate kurishe. Kuntu February 22 pra 29 tak football kheli na jabo. Special guest Jacob Zhimomi, PHED aro Cooperation laga Minister, program te kotha kura homoi youths khan desh laga sobse dangor asset ase koishe. Government sports te focus kura nishina youth khan bi mon dibi koishe. Ahibi etu laga details hobo. Years down the line, it's time for us to retrospect and introspect as to what level we have achieved our aims and inspiration, and where we need a room for improvement to develop and foster our human value and positive impact on unity among people. Today, let's join hand. Ami khan aji, ami khan la mati te, ami khan la jaga te, ami khan Naga manu sob ahi kena ase. Sob manu mohan logot thaki ase. We can do a joint missionary works. Ami khan ekjon ekjon ke morom kuri na, ekjon ekjon ke ami khan maaf kuri kena aji Naga manu laga bi usor te ami khan Christian Isor, ami khan Christianity tu ami khan bhal kuri spread kuribo para bisi bhal chance ekta ase. We can change the Naga society today through Sumi and Angami of Chakhroma. Ami ekta kotha kobo mon ase, ami khan Isor ke sobse age loi kena, ami khan ekjon ekjon ke modot kuri na, ami khan missionary works, not only Nagas, but all over the nations. Ami khan mili kena eta jaga para mohan dangor kuribo para, ami khan la jaga ase de, etu ami jonai di ase. Aji iman dangor celebrate kuri ase, and I strongly believe that in years to come, ami khan, age te koa manu khan koa nishina, aji area ekta te khili ase, hoile bi kali tu state level te, national level te, international level te khilibole manu etu laga ground pra olabo koi kena ami akha ase. Eneka hi ki ki forum te hoile bi, ki ki organization functions te hoile bi, eneka hi ama khan laga Naga Brotherhood to maintain kuri jabo koi kena etu koi di ase. Bishi lamba chora nokoribo. Sob team logote amar best wishes jonai di ase. Sporting spirit maintain kuri kena hi khelibi de kobole khara kuri ase. Apni khan sob ke thanks koi kena amar la kotha iman ses kuribo. Ampem kupung kohol bzü koha agyu la o ishi sasa agyu mla moi. Akhwa yak to mani bzü juk chone te khbzü ampem ko shai ge ko ge. Ime che bzü ado jupu bzü agli hipo ampem kupung ko se gana ishi ampe he jubilee sasulani. Inke Nagami lo them kho alo ki bishi azu jahu la gyu lo ni sim kho ko ogo no tim thiwe sha mo. Hingna agview shishisu oma saigyu dia ain saigyu. Kemo parang apo jibu khagadolo Nagaland Olympics host shigyu la o tokul sakho thulge ego namlo kani. Ishi kivebzü inter district kivebzü wo apex koha gyu apex body Nagaland Olympics Association ni kyu state government na khakhabai ike otle kivenangi ike khuna khuna society la shagna mo gijem kushumi shaya dolo bangi gijem kushumi zagamo. Epe agiwe te akik laki angena nonglo tipiloi. Pana shaya tuwa inge mogya. Epi akoho no juje yo ai khala. Pana koho ye azu jaha jaha inge mogya. Ku toi kha ingya aku koho. Aloho aku koho bangini. Ma tupui ku khem la sha babu sha khan kya. Dega ko to. Ima ya alek phek dau ki shan kya. Ma aglik dau ki shan kya. Aki kithi lauk dau ki shan kya. Hi bako chupu zai. Ibu bana shaya thuange moge ashla gong lo thuange moge la ibu ko parameters pi zubze assessment lubze bana shaya agzupu thuan saphelnan ishipi akoho na chikane. Employment salary sports ground na shilbzü apakve kupuk no shikh gujong momza mona kha kimi kuto India laga pishpo thulai. Ike pagapsa ya nyungui kuku lomu itake ipe kulupu ani. Tokong no excellence tipo pursue shima sa. Kumsuna football kive line tuna kwa. Kumsuna cricket kive. Ike mo timung na gyu shi kive lange mo kya. Tipo shi pen shine. Outdoor games ki mo bzu sporting subject e kona vast shiva. Indoor games ko shi ke ke kum sign. Table tennis to kyu, badminton to kyu, chess to kyu. Ima hipo ko loga ko kholo bzu. Alo ko no shi lo tho wong ne ga gi bo wong ne ga ko ho zwa ji shi ishi ena kuta phu gu zwa ji shi state zwa shi country zwa ji shi kimi ak shi ke puri gu ne shi no tulan ne shi. Dagi nyungwe government lagi sports la excel sha ye ko azwa je kivi state ho na saka ye ko kyu kyu discipline la shaka na mo government service ko zini bi di kai ni bu ni ngo di kai ne shai sports quota la na. Ike ekono plan sports dau comprehensive plan tipo ko be ngwa ngini state government ko central government ko. Ekono kapsa lo kapsa se ta ni Naga mi lo district level le pe masa ne. Kya zoom na pe ke toi. Chai time chai la ki kini ko na zu progress su o ve ki pishpo tholai. Ge ning go ka ha ki mo gini. Sobku tolam tom la na training la mo ki tsam ka. Ni akam ga shi ni chega inge. Nong ku she excel shagab zi timung na yu shi give lagab zi azu hukul bu shi gyu dibo pishpo thul gyu shaga ye ni chega kupsab zi ni hu nong kupus kulpu lagab to mi pere ke bu ani. Ike mo kive masa kive agyu ye de ni excel shumo ishiki. Nagaland etu bar Khelo India University Games laga fourth edition de wrestling games host kuribole ase 23rd February pra. Media ke IG Stadium Kohima pra kotha kuria homoi Youth Resources and Sports Secretary Anthony Ngullie koise etu Nagaland karne privilege ase aro state to pura tayar ase wrestling lobole. Aro ahia din khan de university level games sob te part lobole koshish kuribo. Tai aro koise university level de khilari nathaka nimite etu bar Nagaland pra participants nai. Youth Resources and Sports Director Kethosituo Sekhose janaise 240 khilari aro 80 officials etu game de part lobole ase aro tai khan 19th February pra ahia shuru kuribo. Etu nimite Dimapur railway station aro airport de reception desk lagai kena ase koise. Khel de duita styles thakibo, Greco-Roman style aro nation style. Kute maiki khan nimite khali national style thakibo koise. Games tu IG Stadium pra khilibole ase, kute Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio bi opening din de ahibo. Khelo India University Games ke North Eastern States khan pra organize kuri aro etu edition laga main host Assam ase. Etia karne iman ase aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.